Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Inut pangthekthekthe Karbi amonit Karbi auto driver Bijoy Rongphar aphan kachongthui kachobai pen kapasung aphuthak KSA Bokajan District Committee lapen kesung kephovek abangphu Bijoy Rongphar ahem along pherangke amei kangnipon. Kedamtang niphai kethom Jakhong achiklo inut Karbi amonit si Karbi auto driver Bijoy Rongphar aphan auto bhara kehangpon ason cheplangsi scooty second hand kenamji pu pen along along scooty second hand dealer along ponbom ponbomsi elong ta aning dokde pu pen kepadu ke Dimapur Nagaland State arlo an pondetsi haladak second hand dealer along scooty aphoto ahem asor atum aphan kesenji pu pen auto driver Bijoy Rongphar aphone hangdetsi test drive damlang pu pen phone tekang ke pen test drive kedam pen amat amonit abang Dimapur town arlo konatong kedamjuilone vangvedetlo. Laso pen ajok dealer asor atum abang auto driver Bijoy Rongphar aphansi nangsi halaso amonit kevan nangjirpolo pu akoi pisi alangliphan auto khangdun cheklo. Tangka 80,000 atangka dealer along thondamde tik ke auto chepon longlelo pu pen khangdun cheklo. Inut pangthekthekthe Karbi amonit, Karbi amonit aphan lapu-an ning keho pen kivi kopusonsi kanghu pondet abang keklem hai ma? Karbi hijan angbongsi kachinek kachepasung kosonsi Karbi angbong ning kachethe puma kevangjilang arni. Auto driver Bijoy Rongphar aphan jinso meme angdeng si do. Atheke alangli auto driver ke alangli bhara kelongra apiso aso ahem arit kachelanaji aphansi bhara kidun. Anchot kalisi Karbi hijan pu pen ning kethe pensi bhara kidun. Bonta hala pangthekthekthe inut a-Karbi abang ke alangli auto driver Bijoy Rongphar aphan kivi ke mobile phone ta ponpidet, scooty second hand ta dealer pen pondetsi Bijoy Rongphar aphan akoi papi thulok pen hala auto anta chepon longle. Anchot kali auto kachelangdamji aphan ta 80,000 atangka pidam nangji pusi pherangke athengno pachinipo. Lasi halaso pangthekthekthe inut a-Karbi amonit nahok le do, nahok asor seta kachini atum do-an setame nangpachinitha pusi pherangke athengno kachiningri padopon. Anchot kali alangli labangso amonit aphan jongsi pachini lapen kethan abang aling aphan tangka 20,000 atangka piponji pusi pachinipon. Bangso along KSA Bokajan District Committee President Raju Engleng, Education Secretary Anilson Teron, Gobin Bey AGS sonsi alanglitum a-team do-an setame un-an pen cherap chetodunbomlo pusi pherangke athengno pachinipon. Hidipi pen birta keripdun Protap Engleng report, Karbi Anglong News Channel. Aphan, pherangke bitung atum aphan dak an nangkepele thulong apot nangtum aphan keri pipar pilo, nangtum kachopha ateng nangtum nangkepale thu peme pen apot nangtum aphan keri pipar pilo lapen adunthu nangtum la Karbi Lo Charli Asong mate KSA atum alangtum nelitum ahin along ardi nangkepidun mate nangkacherap kachetodun pen apot alangtum aphan ta neli ning aklong pen kachoro pajirlo. Lason lo neli akesung alamthe nangtum aphan kachethanji abang ke lahelo athe, kedamtang arni June tarik 3 arni neli auto chevekdun. Athe neli ladak Sukhanjan lapen Lahorijan, Bokajan, laso angkang si neli auto chevekbom. Lasi laso arni neli Sarihajan adim Diphu Tiniali along pensi neli along inut a-passenger mate neli pangthek thekthe labangso amonit komat lone neli chinine. Bonta me neli along passenger vanglo lapen neli auto along nangchethaplo, neliphan bahara nang-arni ponlo. Labangso bahara nangkarni pon lake. Pi apot ma pute alangli second hand nang gari langdam nang, mate second hand nang gari dealer dam nang lapen ardi dam nang pu ajoine neliphan nang-arni ponlo lapen bahara tame neli bahara la-an mate holding charge tame neliphan nangpipo lapen kilo reserve ador si neliphan nangpipo pen ajok neli ta dunlo lapen Dimapur a-dealer alongsi second hand showroom alongsi hadak dam lapen hadak lerok aphi tame alangli nangduntha mate alangli kachinine pen ajok neliphan tame nanglangduntha pen ajok neliphan bahara nangpipedetlo pen mo tame bang rappet nang pen ajoksi neliphan Hadak tame nangpondetlo lapen hadak agari tame langdamlo lapen agari tame alangli aning doklo. Lapen alangli aning dok pen alangli nangkethan ateng pen alangli nangkachiningri ateng pen tame alangliphan kamatha pen ajok test drive pen tame klemlo lapen labangso test drive tame ako alangli klemthu pen alangli ke test drive kakuri hu pen ajoksi neli phone lapen alangli scooty tame alangli pondetlo lapen labangso test drive kedam pen masi alangli chevangvedetlo. Lasi lapuson ot le kelangno amonit atum aphan ke labangso Karbi Anglong havar along lapuson ot kelangno kepavirji aphan nelitum, neliphan kevi ason athak mo kaprek aphan kevivedetji aphansi neli labangso apherangke amei pen pachinilo, athema neli tame ning dukpiklo lapuson asai langno neliphan nangketang ke. Lapen lason thakthak ot kelangno amonit aphan mate labangso amonit aphan nelitum along mate nanglitum rat atum pen labangso amonit aphan ingsai longvek nangji lapen nep longvek nangji. Pi apot ma pulo pulo tangte itum Karbi hijan angbongsi, pi apot ma pulo tangte itum Karbi hijan angbongsi lapuson asai langno kachiklem lake nelitum ning dokde lapen lapuson thakthak asai langno keklem abang ke labang ke ington nangji. Lasi nanglitum aphan kepachini lamthe abang lapulo, labangso amonit aphan nelitum along CCTV footage pen photo kalen tang ta dolo. Lapen nelitum a phone number chipilo, chipiji, lahai a phone number along nangtum nang contact non, nangtum alongsi long lapen theklong pulo tangte nelitum aphan nang birta ik tang, nang birta iknoi. Lapen labangso amonit aphan nelitum KSA mate Karbi Lo Charli Asong aphan tame ri tarlip ponbompo lapen nelitum longle tik an labangso amonit aphan riponji. Lapen nanglitum rat atum tame labangso amonit aphan kiri nangcherapdun tha. Lasi labangso amonit aphan nelitum longvek nangpo lapen longlo pulo tangte nelitum aphan nang birta iknoi. Lasi abang ke lapen neli kepho alam nangtum aphan chek ko nangsi neli than chotlo. Oh, la na. Lasi laso amonit abang scooty pondetlo amatsi nelitum aphan abang ke hala jaga dealer abang neliphansi nangnep cheklo. Athema nanglitumsi vangrap perajir polo. Lasi nang ta inut, mane nangsi kevan apotsi, nang alongsi mane nangdun apotsi, nangsi dak abang ke, mane kosonlo. Ajat tame nangsi than nangpo, amatsi neliphan abangsi dak abang nangnep cheklo, amatsi neli auto tame daksi chipi nangkoklo. Ini ador ko-an pulo? Ador abang ke lake 85,000 pisa latum chithiklo. Scooty abang pi scooty lo? Ntorq, TVS Ntorq. A number hai ta do ma? Oh, a number ta doji. La na. 05. A number abang man, la footage, nanglitum along, video footage along do thai. Video footage along doji. A number ta la no nangtum man tame ako kaprek footage nangpaklangsi tame la ta kalanglo, AS05Z6228. Amonit ke inutvet bo? Amonit abang ke inutvet. 17, 18, 19 laso along angbong tahai. Risomar a? Oh, risomar tahai ji, neli kelang pen ateng de. Passenger nangkedun abang ke konat pen pen ha? Passenger abang ke neliphan sar. To, aphrangsi neliphan kardom pajirlo. Pini dak Rongphar arong, kadang dak Rongphar hem. Bijoy Rongphar alangli kesung krung, labangso lamthe pen itum Karbi Lo Charli Asong aphan tame nangchetong tha, matang tin nangchetong tha pu amen pen pini dak alangli kerangke thailo itum chetong rap. Si lahenlo ahoklo alangli sungkrung khangkang pinonglo. Si labangso along itum lo Karbi Lo Charli Asong pen kaningjedunji, matang de kepaklangdunji alamthe abang ke lapuson henlo. Je Karbi Anglong, matang de Karbi Hijan along labangso madu le klem lapen madu abangphu le lapuson kechokche Karbi Hijan kachesalak lapen Karbi Hijan dalar kuri matang de kachepasung krung labangso keklem abang ke chokchelo. Lasi alanglitum madu le klem on labang ke alanglitum sami, alanglitum abang ahokpet akangsai abang ke long nangpo. Lasi nelitum ahoklo alangtum tarik 3 pen alangtum kesung ko pen patumi nelitum sami Nagaland thana nelitum sami dunlo. Hadak chingki chethan OC atum pen, second OC atum pen lapen hala dealer atum pen kadokave chingki chethandun pen isi alamdon abang vanglo. Si inut akechokche pen alangtum kesung kephonang abang ke dak akilos abang thepik khangjanglo, abang dak kesung thepik khangjanglo. Alangli aphan Auto sitame non Nagaland thana alongsi dolo, West Police Station, Nagaland hadaksi dolo. Lapen ako alanglitum atumi lamdon sitame chipikang nangkoklo, alangli kanghu pen, manang ke alangli kechokche pen ajok suri, manang ke 80,000 na atangka abangke la ni phlikep angbong, manang ke ni phlikep kechoklo abangke tangka abangke nangchipivek nangpo pusi atumi lamdon tame chitokang nangkoklo. Lanchot ta kali ako alangli abang, ako alangli phone sitame ador biso phone, la sitame alangli thiponjok. Lapuson lo. Si alangliphan son thom son phli la-an akesung si alangli abang ponanglo. Si lason son abangphu atum lake kopi ponma pulote dak itum Karbi Anglong along la raki kecho, drugs kecho, lapen ganja kemong, pen danglok hor kejun, lahai pen ajoksi alanglitum lapuson keklem. Lasi lahai aputhak kevangjilang arni abangke netum Karbi Lo Charli Asong pen isi pini sitame Karbi Anglong arat aphan tame pachinilo, je lapuson Karbi an angbong abangke lapuson abangke klemkledet nangji. Ako klemlo pulotangte labangke ahokpet akangsai labangke alangtum longvekji, lapen alanglitum aphan nelitum nahok le donon labangke nepvekji. Ako non netum atumi sitame thana along, Nagaland thana along ta chingvailo. Nagaland apart abangke hala police atumsi chiripo. Lapu la Karbi Anglong abangke netum organization atumsi alangphan ri daito abangke netum chechakdunlo. Si laso amonit mo non aphi alangli kacheplang pledetji aphan neplongvek nangpo. Nepsi alangtum ko-an ma akesung, lasi alanglitum ko-an ma kedam labangso apot ke chitu nangpo, manang ke chevoi nangpo. Jor-etlo pusitame labangso agari abangke chevan nangpo. Phone sitame alangliphan puthot arideng chevanthu nangpo. Lapen alangli haladak thana along manang ke hala scooty dealer abangphu atum along tame alangtum hormu abangke chethon nangvek nangpo pusi netum tame choningri dunlo. Alangli nahok le do sitame alangli abang labang jongsi gari lapen bike tame jorjilang pulotangte alangli puthot kachevang aphansi netum keseng pen ta phaponlo. Ako monit atum kenep longlo pulote alangli abangke sodak akangsai abangsi longrongpo alangli abang. Lasi labangso sodak akangsai longle aphrang alangli abang la saman do-an abangke nangchevoi nangpo. Lalo alanglitum akesung abangke pejok nangpo, alanglisi kechokche masi alangli akechokche ateng chesikar nangpo. Lalo lasi non KSA pen, netum KSA pen kiri tardibi aphan sitame pini pen tame chengponji, lapen thana la police atum pen tame kiri chikom chikom si alangliphan abangke nahok pen tame nepvekpo. Lasi alangli non lahai birta pen, lahai la nangtum a-channel pen jongsi alangtum khobor chelong pen kachevangthu pulote labangke alangphan tame itum kadiya tame pineji, lapen ako bidi seri akimi akam kepaklem unthi aphan netum kam kimi atovar tame japonthuji alangtum aphan. Nanglitum contact number chepiji ma la, jongsi nung kaprek abang pulin si theklong pulote. To labangso number, contact number abang pidundetpo, 8811839916. Labangke neli number lo. Si mo pen lapu alanglitum a-number tame papidetlo nang. Oh. Lapen ladak kadokave Karbi Anglong arat aphan tame puthot choningrithu alamthe abangke dano. Api apo atum sitame asomar aphan gyan abang kipi akenangsot lapen lahai akaheno akam abang keklem abang, kachere abang kangton nangpo, kepangtonji aphan. Lasi alangtum lapuson keklembom pulote iti Karbi Anglong abangke nongme kali, nongno si anatsi dambompo. Ilitum kachingthurji kalilo. Api-ong, kopilo kachirui anatsi dambompo. Si lason abangke klemkledet si kemepo. Bisi kenangji abangke lo kacharli nangpaphrang nangpo, sport ahin nangpaphrang nangpo. Lapen business kadokave kethek kiri lahai ahin nangsi paphrang nangpo. Si la akheno akam ahin abangke kadokave non ove kimi atum sitame kengkam chejorjidet nangji, akimi atovar anatsi kaike bor-ipon nangji pusi choningridunlo. Pet lalo pamo pen do president along alamthe along ason thakthak si neli ruidun lethotpo. Lalo lake ilitum jasemet pet Karbi Anglong alongsi laso atomon langno kejaplo, lake pini nelitum tahai penap komatne tahai apotsi. Laso along abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong aphan abangke jasemet pet abangke ardi enponpik hangjangji pusi itum cheparai ponlo. Lapen chot kalisi, police atum aphan sitame nelitum report pilo, laso ateng pen alanglitum tame kam cheklempo. Lapen thusi Karbi Anglong arat atum an sitame juntu lason ot kelangno keklem abangphu aphan abangke ilitum sodak pen langpon nangkokpo. Apotsi alangli photo abangke thekpon nonglok chinilo. Lasi lak abangke ilitum social media kadokave along ta pajuyam nangkokpo. Lasi kevangjilang along abangke halason peklemkle ra kemesen atovar kepadam longji aphansi jasemet pet abangke ilitum bor-ipon nangkokji apotsi, nelitum Karbi Lo Charli Asong aphan abangke jasemet alanglitum aphan ba dak, Hidipi Rongpharhem alanglitum inut, keboidet, atum pinak apotsi, inut auto chuvek chot apharman aphansi la-an jongsi klemdetlo pulo tangte pini penap alangli keklemji kahingno dak anse kahingno akam klemdet tahai. Lapotsi lake anuttin arpu do, lason kiri ketarlip pen, la ako laso, agari lapen ke laso phone pachevoithuji aphan abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen arjap nangkoklo. Tame jasemet ke laso adim an nangleledet nangji adim, lapen nelitum laso chatai along vangvedet nangji adim sitame kesung ke komatsi kesunglo pote methang amonit si kesung. Si laso case ke lake ilitum Karbi Anglong a-case kalidet, laso case pa-handle ke angtan Nagaland state along damjui ajoine si nelitum Karbi Lo Charli Asong aphan jasemet pet, nelitum aphan isi, alamthe haladak nangkepale ateng pen nelitum Karbi Lo Charli Asong atum sitame alanglitum along dunsi ha Nagaland, West Police Station an nelitum paledunlo. Lasi hadak sungkrung adim ansi dolo alanglitum je, alanglitum kachovek chot auto sitame haladak police station along chetekang nangkok la na kesung si dolo. Lasi laso kesung along abangke kechokche le chelangdamlo pute methang amonit si kechokchelo. Lapotsi nelitum Facebook, Instagram pen chenglok social media atum aphan jasemet pet, choningri ponlo, alanglitum ta un an abangke share iktha lapen pi iktha, lapen halaso kelong, halaso abangphu-vek amonit aphan sitame jongsi long pulo tangte, ladak Rongpharhem atum pen abangsi, halaso amonit aphan longveklo pulo tangte suri ingkoi pi ponji aphan sitame alanglitum pen kepangdak pon do. Lasi lake komatsi ketheklong ma, lake hala, nanglitum aphan ilitum screen alongsi contact number piji, halaso contact number along nanglitum humri iknon. Dei, halaso contact number pi, haladak si screen along pipo, halaso news alongsi. Lasi nanglitum halaso contact number along nanglitum contact lo pulo tangte, nanglitum long ikpo, lapen amonit aphan nanglitum aphan nang contact lote nelitum, kemesenji aphan abang nelitum ingsai ponpo labang ke. Halaso amonit aphan ke, kirivek mate halaso amonit aphan kelongvek abangphu aphan ke, pu alangli Rongpharhem asor pensi suri ingkoi abang ke piponji pu, cheparai pon do. Lasi nelitum jasemet pet Karbi Lo Charli Asong pen abang ke, alangliphan abang, juntu keklemdet aphan abang ke nelitum abang ke pinrem pon nangkokpo. Je kevangji apor abang ke lason, nangleledet asonte me parji pusi jasemet pet choningri ponlo. Lapen un an abang ke kadokave pai lapen po lapen, social media sachatai ke-ot atum an aphan tame choningri ponlo. Alangliphan, ilitum bor-idun nangji lapen kevangji apor abang ke lason tomon langno abang pachap longledet nangji pusi jasemet pet nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke choningri ponlo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.